Da'nyeic Zunh Doic Douh 633 wuov pin sou nyei zaangc jieqv, Si^sakc mborqv Ye^lu^saa^lem. Beiv mangc Da'yietv Hungh Douh 14 zaang 25 yiemc taux 31 yiemc. 12 zaang da'yietv yiemc. Le^hox^mbo^am nyei guoqv liepc wuonv yaac henv nyei ziangh hoc ninh guangc Ziouv nyei leiz-latc baeqc fingx yaac gan jienv guangc. Da'nyeic yiemc. Le^hox^mbo^am zoux hungh da'hmz hnyangx wuov hnyangx laaix ninh mbuo maiv ziepc zuoqv nyei gan Ziouv, I^yipv nyei Si^sakc Hungh, daaih mborqv Ye^lu^saa^lem. Da'faam yiemc. Maaih 1200 jaax mborqv jaax nyei maaz-cie, juqv waanc dauh geh maaz nyei baeng caux yiem I^yipv gan ninh daaih nyei Li^mbie Mienh, Su^ki^im Mienh caux Le^ti^o^mbie Mienh camv haic, zungv saauv maiv hingh. Da'feix yiemc. Si^sakc Hungh caangv doqv yiem Yu^ndaa Deic weic wuonv nyei zingh caux aengx daaih taux Ye^lu^saa^lem. Da'luoqc yiemc. Wuov zanc douc waac mienh, Se^mai^yaa, mingh lorz Le^hox^mbo^am caux Yu^ndaa nyei zuangx bieiv zeiv. Laaix Si^sakc nyei jauv-louc ninh mbuo gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem. Se^mai^yaa gorngv mbuox ninh mbuo, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv mbuox meih mbuo, Meih mbuo guangc yie nyei, yie ziouc guangc meih mbuo. Zuqc yiem Si^sakc nyei buoz-ndiev. I^saa^laa^en nyei mienh zuangx bieiv zeiv, I^saa^laa^en nyei zuangx bieiv zeiv caux hungh diex nyiemc ganh zoux faix, aengx gorngv Ziouv zoux duqv horpc. Ziouv buatc ninh mbuo nyiemv, nyiemc ganh zoux faix, Se^mai^aa ziouc duqv zipv Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv, Yie buatc ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix, yie ziouc maiv mietc ninh mbuo. Zungv oix njoux deix ninh mbuo maiv qiex jiez taux daauh, ziouc maiv bun Si^sakc mietc Ye^lu^saa^lem. Mv baac ninh mbuo corc oix zuqc yiem ninh nyei buoz-ndiev ziouc haih hiuv duqv fu-sux yie caux fu-sux ganh norm guoqv nyei mienh hnangv haaix nor gan nyungc. I^yipv nyei hungh, Si^sakc, ziouc daaih mborqv Ye^lu^saa^lem. Ninh zorqv yiem zaangc Ziouv nyei biauv gu'nyuoz caux hungh dinc gu'nyuoz yietc zungv jaaix nyei ga'naaiv. Ninh zorqv nyungc-nyungc liemh Saa^lo^morn zoux daaih nyei jiem-torngv-baaih. Le^ho^mbo^am Hungh ziouc longc dongh siqv zoux torngv-baaih, div jiem-torngv-baaih jiu bun goux hungh dinc zuov gaengh nyei baeng-bieiv. Hungh diex maiv haaix zanc bieqc zingh, zaangc Ziouv nyei biauv goux hungh dinc nyei baeng dorh naaiv deix torngv-baaih mingh. Nqa'haav ninh mbuo aengx dorh nzuonx an jienv baeng zuov hungh dinc nyei dorngx. Le^ho^mbo^am nyiemc ganh zoux faix nyei ziangh hoc, Ziouv maiv qiex jiez ninh aqv. Maiv daan mbuoqc naaiv, Yu^ndaa yaac duqv longx. Le^ho^mbo^am Hungh yiem Ye^lu^saa^lem liepc ganh zoux hungh wuonv nyei. Le^ho^mbo^am jiez gorn gunv wuov zanc, hnyangx-jeiv duqv 41 hnyangx. Ninh yaac yiem Ye^lu^saa^lem gunv 17 hnyangx. Ye^lu^saa^lem se Ziouv yiem I^saa^laa^en nyei zuangx baeqc, zuangx fingx mbu'ndongx ginv cuotv daaih weic liepc ninh nyei mengh. Le^ho^mbo^am nyei maa se Aamon Mienh, mbuox heuc Naa^aa^maa. Le^ho^mbo^am zoux waaic sic weic zuqc ninh maiv liepc dingc hnyouv lorz Ziouv. Le^ho^mbo^am zoux nyei sic yiem gorn taux setv mueiz. Fiev jienv douc waac mienh Se^mai^aa nyei sou-daan ziouc caux mangc zinh hoz wuov dauh Itc^ndo nyei sou-daan. Le^ho^mbo^am caux Le^ho^mbo^am zanc-zanc maaih mborqv jaax nyei sic. Le^ho^mbo^am guei seix mi'aqv, yaac zangx jienv yiem Ndaawitv nyei Zingh. Ninh nyei dorn, Aa^mbin^yaa, nzipc jienv zoux hungh. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.